Jika Allah menghendaki, nescaya ia memusnahkan kamu, wahai umat manusia, dan ia datangkan gantinya dengan umat-umat yang lain. Dan adalah Allah Maha Kuasa melakukan yang demikian itu. Sesiapa yang mahukan pahala, balasan dunia sahaja, maka rugilah ia. Kerana di sisi Allah disediakan pahala balasan dunia dan akhirat. Dan ingatlah, Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjadi orang-orang yang sentiasa menegakkan keadilan, lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran kerana Allah, sekalipun terhadap diri kamu sendiri atau ibu bapa dan kaum kerabat kamu. Kalaulah orang yang didakwa itu kaya atau miskin, maka janganlah kamu terhalang daripada menjadi saksi yang memperkatakan kebenaran disebabkan kamu bertimbang rasa, kerana Allah lebih bertimbang rasa kepada keduanya. Oleh itu, janganlah kamu turutkan hawa nafsu supaya kamu tidak menyeleweng dari keadilan. Dan jika kamu memutarbalikkan keterangan ataupun enggan daripada menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Wahai orang-orang yang beriman, tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasul-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripada itu. Dan sesiapa yang kufur ingkar kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya dan juga hari akhirat, maka sesungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian mereka kafir, kemudian mereka beriman semula, kemudian mereka kafir sekali lagi, kemudian mereka bertambah-tambah lagi dengan kekufuran, Allah tidak sekali-kali akan memberi ampun kepada mereka dan tidak akan memberi petunjuk hidayat kepada mereka ke jalan yang benar. Sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang munafik bahawa sesungguhnya disediakan untuk mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya, iaitu orang-orang yang mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Tidaklah patut mereka orang-orang munafik mencari kekuatan dan kemuliaan di sisi orang-orang kafir itu, kerana sesungguhnya kekuatan dan kemuliaan itu semuanya ialah milik Allah, diberikannya kepada sesiapa yang dikhendakinya. Dan sesungguhnya Allah telah pun menurunkan kepada kamu perintahnya di dalam kitab Al-Quran, iaitu apabila kamu mendengar ayat-ayat keterangan Allah diingkari dan diejek-ejek oleh kaum kafir dan munafik, maka janganlah kamu duduk bergaul dengan mereka sehingga mereka masuk kepada memperkatakan soal yang lain, kerana sesungguhnya jika kamu melakukan yang demikian, tentulah kamu sama seperti mereka. Sesungguhnya Allah akan menghimpunkan sekalian orang munafik dan orang kafir di dalam neraka Jahannam. Mereka yang munafik itu ialah orang-orang yang sentiasa menunggu-nunggu berlakunya sesuatu kepada kamu. Maka kalau kamu mendapat kemenangan dari Allah dalam sesuatu peperangan, berkatalah mereka kepada kamu, bukankah kami turut berjuang bersama-sama kamu? Oleh itu kami juga berhak menerima bahagian dari harta rampasan perang. Dan jika orang-orang kafir pula mendapat bahagian yang menguntungkan dalam peperangan, berkatalah mereka kepada orang-orang kafir itu, bukankah kami turut membantu kamu dan mempertahankan kamu dari serang balas orang-orang yang beriman dengan mendedahkan rahsia perpaduannya? Maka Allah akan menghakimi di antara kamu semua pada hari kiamat, dan Allah tidak sekali-kali akan memberi jalan kepada orang-orang kafir
untuk membinasakan orang-orang yang beriman. Sesungguhnya orang-orang munafik itu melakukan tipu daya terhadap agama Allah dengan perbuatan pura-pura beriman, sedang mereka kafir pada batinnya. Dan Allah pula tetap membalas tipu daya mereka dengan membiarkan mereka dalam keadaan munafik. Mereka pula apabila berdiri hendak sembahyang, mereka berdiri dengan malas. Mereka hanya bertujuan riak, memperlihatkan sembahyangnya kepada manusia. Sudah supaya disangka bahawa mereka orang yang beriman. Dan mereka pula tidak mengingati Allah dengan mengerjakan sembahyang, melainkan sedikit sekali, iaitu jarang-jarang. Mereka berkeadaan muzabzab, tidak mempunyai pendirian yang tetap antara iman dan kufur. Itu, mereka tidak berpihak terus kepada golongan kafir dan tidak pula berpihak kepada golongan yang beriman. Dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah, maka engkau, wahai Muhammad, tidak sekali-kali akan mendapat jalan untuk menyelamatkannya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Adakah kamu hendak mengadakan alasan yang terang nyata bagi Allah untuk menyiksa kamu? Sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan pada tingkatan yang terkebawah sekali dari lapisan-lapisan dalam neraka, dan engkau tidak sekali-kali akan mendapat sesiapa pun yang boleh menolong mereka, kecuali orang-orang yang bertaubat dari perbuatan munafik itu dan memperbaiki amalan mereka yang salah, dan mereka pula berpegang teguh kepada agama Allah serta mengajarkan agama mereka dengan ikhlas kerana Allah. Maka mereka yang demikian itu ditempatkan bersama-sama orang-orang yang beriman di dalam syurga. Dan Allah akan memberikan orang-orang yang beriman itu pahala yang amat besar. Apa gunanya Allah menyiksa kamu sekiranya kamu bersyukur akan nikmatnya serta kamu beriman kepadanya. Dan ingatlah, Allah sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya akan orang-orang yang bersyukur kepadanya, lagi Maha mengetahui akan hal keadaan mereka. Allah tidak suka kepada perkataan-perkataan buruk yang dikatakan dengan berterus terang untuk mendedahkan kejahatan orang, kecuali oleh orang yang dianiayakan. Dan ingatlah, Allah sentiasa mendengar lagi Maha mengetahui. Jika kamu melahirkan sesuatu kebaikan atau menyembunyikannya, atau kamu memaafkan kesalahan yang dilakukan terhadap kamu, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pemaaf lagi Maha Kuasa. Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan orang-orang yang hendak membeza-bezakan iman mereka di antara Allah dan Rasul-Rasulnya, dan orang-orang yang berkata, kami beriman kepada setengah Rasul-Rasul itu dan kufur ingkar kepada setengahnya yang lain, serta bertujuan hendak mengambil jalan lain antara iman dan kufur itu. Mereka itulah orang-orang yang kafir dengan sebenar-benarnya, dan kami telah menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab siksa yang menghina. Dan orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan mereka pula tidak membeza-bezakan imannya terhadap seseorang pun di antara Rasul-Rasul itu, maka mereka yang demikian, Allah akan memberi mereka pahala mereka. Dan ingatlah, adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Ahli kitab kaum Yahudi meminta kepadamu, wahai Muhammad, supaya engkau menurunkan kepada mereka sebuah kitab dari langit. Janganlah engkau merasa pelik, kerana sesungguhnya mereka telah meminta kepada Nabi Musa lebih besar dari itu. Mereka berkata, wahai Musa, perlihatkanlah Allah kepada kami dengan nyata, supaya kami dapat melihatnya dan percaya kepadanya. Lalu mereka disambar oleh petir dengan sebab kezaliman mereka,
menderhaka kepada Allah. Kemudian mereka pula menyembah patung, anak lembu sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan mukjizat. Lalu kami maafkan mereka dari perbuatan yang sedemikian itu ketika mereka bertaubat. Dan kami telah memberi kepada Nabi Musa kekuasaan yang nyata untuk mengalahkan kaum yang kafir itu. Dan kami telah mengangkat gunung Tur Sina ke atas mereka disebabkan mereka ingkar akan perjanjian setia mereka, mematuhi hukum-hukum Taurat, dan kami perintahkan mereka, masuklah kamu melalui pintu negeri itu dengan merendah diri. Dan kami juga perintahkan mereka, janganlah kamu melanggar perintah larangan yang ditentukan pada hari Sabtu. Dan kami telah mengambil daripada mereka perjanjian setia yang teguh, yang mewajibkan mereka mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Maka kami laknatkan mereka dengan sebab mereka mencabuli perjanjian setia mereka, dan mereka kufur, ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah, dan mereka pula membunuh nabi-nabi dengan tiada sesuatu alasan yang benar. Dan mereka juga mengatakan, hati kami tertutup, tidak dapat menerima ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Sebenarnya hati mereka tidak tertutup. Bahkan Allah telah memeteraikan hati mereka disebabkan kekufuran mereka. Oleh itu mereka tidak beriman kecuali sedikit sahaja di antaranya. Demikian juga kami laknatkan mereka dengan sebab kekufuran mereka dan tuduhan mereka terhadap Maryam dengan tuduhan yang amat dustanya. Dan juga disebabkan dakwaan mereka dengan mengatakan, sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa ibni Maryam, Rasul Allah, padahal mereka tidak membunuhnya dan tidak memalangnya di kayu palang, salib. Tetapi diserupakan bagi mereka, orang yang mereka bunuh itu seperti Nabi Isa. Dan sesungguhnya orang-orang yang telah berselisih faham mengenai Nabi Isa, sebenarnya mereka berada dalam keadaan syak, ragu-ragu tentang menentukan pembunuhannya. Tiada sesuatu pengetahuan pun bagi mereka mengenainya selain daripada mengikut sangkaan semata-mata, dan mereka tidak membunuhnya dengan yakin. Bahkan Allah telah mengangkat Nabi Isa kepadanya, dan adalah Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Dan tidak ada seorang pun dari kalangan ahli kitab melainkan ia akan beriman kepada Nabi Isa sebelum matinya. Dan pada hari kiamat kelak, Nabi Isa akan menjadi saksi terhadap mereka. Maka disebabkan kezaliman yang amat besar dari perbuatan orang-orang Yahudi, kami haramkan atas mereka makanan yang baik-baik yang pernah dihalalkan bagi mereka. Dan disebabkan mereka banyak menghalang manusia dari jalan Allah. Dan juga disebabkan mereka mengambil riba padahal mereka telah dilarang melakukannya. Dan disebabkan mereka memakan harta orang dengan jalan yang salah, tipu, judi dan sebagainya. Dan ingatlah, kami telah menyediakan bagi orang-orang yang kafir di antara mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Tetapi orang-orang yang teguh serta mendalam ilmu pengetahuannya di antara mereka dan orang-orang yang beriman, sekaliannya beriman dengan apa yang telah diturunkan kepadamu, Al-Quran, dan kepada apa yang telah diturunkan dahulu daripadamu, khasnya orang-orang yang mendirikan sembahyang dan orang-orang yang menunaikan zakat, serta yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Mereka itulah yang kami akan berikan kepadanya pahala balasan yang amat besar. Sungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu, wahai Muhammad, sebagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nabi Nuh dan nabi-nabi yang diutus kemudian daripadanya. Dan kami juga telah memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dan Nabi Ishak dan Nabi Yakub serta nabi-nabi keturunannya.
dan Nabi Isa, dan Nabi Ayub, dan Nabi Yunus, dan Nabi Harun, dan Nabi Sulaiman, dan juga kami telah memberikan kepada Nabi Daud kitab Zabur. Dan kami telah mengutuskan beberapa orang rasul yang telah kami ceritakan kepadamu dahulu sebelum ini, dan rasul-rasul yang tidak kami ceritakan hal mereka kepadamu. Dan Allah telah berkata-kata kepada Nabi Musa dengan kata-kata secara langsung, tidak ada perantaraan. Rasul-rasul yang kami telah utuskan itu semuanya pembawa kabar gembira kepada orang-orang yang beriman, dan pembawa amaran kepada orang-orang yang kafir dan yang berbuat maksiat, supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah atau sebarang alasan untuk berdalih pada hari kiamat kelak terhadap Allah sesudah mengutuskan rasul-rasul itu. Dan ingatlah, Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Orang-orang kafir itu tidak mahu mengakui apa yang telah diturunkan Allah kepadamu, wahai Muhammad. Tetapi Allah sentiasa menjadi saksi akan kebenaran Al-Quran yang telah diturunkannya kepadamu. Allah menurunkannya dengan ilmunya, dan malaikat juga turut menjadi saksi, dan cukuplah Allah menjadi saksi akan kebenaran Al-Quran ini. Sesungguhnya orang-orang yang kafir serta menghalang orang-orang lain dari jalan Allah, agama Islam, sebenarnya mereka telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Sesungguhnya orang-orang yang kafir serta berlaku zalim, Allah tidak sekali-kali akan mengampunkan mereka dan tidak akan menunjukkan jalan kepada mereka selain dari jalan-jalan neraka Jahannam, yang mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya, dan balasan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan membawa kebenaran dari Tuhan kamu. Maka berimanlah kamu, kerana yang demikian itu amatlah baik bagimu. Dan jika kamu kufur ingkar, maka kekufuran kamu itu tidak akan mendatangkan kerugian apa-apa kepada Allah. Kerana sesungguhnya bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan di bumi, dan Allah sentiasa mengetahui lagi Maha Bijaksana. Wahai ahli kitab Yahudi dan Nasrani, janganlah kamu melampaui batas dalam perkara agama kamu, dan janganlah kamu mengatakan sesuatu terhadap Allah melainkan yang benar. Sesungguhnya Al-Masih Isa ibni Maryam itu hanya seorang pesuruh Allah dan kalimah Allah yang telah disampaikannya kepada Maryam, dan ia juga tiupan roh daripadanya. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasulnya, dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga. Berhentilah daripada mengatakan yang demikian, supaya menjadi kebaikan bagi kamu. Hanya sanya Allah ialah Tuhan yang Maha Esa, Maha Suci Allah daripada mempunyai anak. Bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi, dan cukuplah menjadi pengawal yang mentadbirkan sekalian makhluknya. Nabi Isa Al-Masih tidak sekali-kali enggan dan angkuh daripada menjadi hamba bagi Allah. Demikian juga sikap malaikat yang sentiasa berdamping dengan Allah. Dan sesiapa yang enggan dan angkuh daripada beribadat, menyembah dan memperhambakan diri kepada Allah, serta ia berlaku sombong takbur, maka Allah akan menghimpunkan mereka semua kepadanya. Sesudah itu, orang-orang yang beriman, beramal soleh, Allah akan menyempurnakan bagi mereka pahala balasan mereka, dan ia akan menambahkan lagi limpah kurnianya kepada mereka. Sebaliknya, orang-orang yang enggan beribadat kepada Allah dan berlaku sombong takbur, maka Allah akan menyiksa mereka dengan azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Dan mereka pula tidak akan memperoleh sesiapa pun yang lain dari Allah
yang akan menjadi pelindung atau penolong bagi mereka. Wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu bukti dari Tuhan kamu, dan kami pula telah menurunkan kepada kamu Al-Quran sebagai nur, cahaya yang menerangi segala apa jua yang membawa kejayaan di dunia ini dan kebahagiaan yang kekal di akhirat kelak. Oleh itu, orang-orang yang beriman kepada Allah dan berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran ini, maka Allah akan memasukkan mereka ke dalam rahmat-Nya yang khas, iaitu syurga, dan limpah kurnia-Nya yang tidak terkira. Dan Allah akan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus, jalan agama Islam yang membawa kepadanya. Mereka orang-orang Islam, umatmu, meminta fatwa kepadamu, wahai Muhammad, mengenai masalah kalalah. Katakanlah, Allah memberi fatwa kepada kamu di dalam perkara kalalah itu, iaitu jika seseorang mati yang tidak mempunyai anak dan ia mempunyai seorang saudara perempuan, maka bagi saudara perempuan itu 1/2 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati, dan ia pula saudara lelaki. Saudara lelaki itu mewarisi semua harta saudara perempuannya. Jika saudara perempuannya tidak mempunyai anak, kalau pula saudara perempuannya itu 2 orang, maka keduanya mendapat 2/3 dari harta yang ditinggalkan oleh si mati. Dan sekiranya mereka, saudara-saudaranya itu ramai, lelaki dan perempuan, maka bahagian seorang lelaki menyamai bahagian 2 orang perempuan. Allah menerangkan hukum ini kepada kamu supaya kamu tidak sesat, dan ingatlah Allah Maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu.